Haina mwana mkomori ikao ngufikiriyo entsi inu ha usabuzi, ngwandzo entsi inu ha ukweli, Mnyezi Mungu yambe unono, na swiha jadid, ohandza ha Mnyezi Mungu. Emakuswada nipveha pvanu kwezi watukufu wa Komori, juzi tsiono ye video ikao ifanyiwa ne yadjinome harumwa utsovu adabu wahe ntsi, hapviri harumwa maferesheyo, heze ndrabo mbili yazifanya, hadiwaza ndrongoo ya uka pvala ile kambwa mila. Zila hambwa ndrabo mbili, sha ngamina yakini bo Wakomori. Nyi wenyi udjuwa mila, ngamdjo ipoze pvanu, ngamlindo mnambiye bo Wakomori, eka tsamba ndrabo. Pvanu, ngapvo ndrongoo tsena. Pvanu ngapvo wandru pvoko kawaishiya, ya uka ngapvo twarabu, mahalani, wo udjuwa henda he ngoma, ba mndru kadha ngodjo kauheza, na mndru kadha na wo mwandza, na pvala hata kwatsudjuwa, ye mndru ikao nde afanyayo shuhuli. Sha watsoisha ukaya, shama kadha ngisho mdjini kadha, wo udjipvwanisho, wadjihundru wende. Halafu, wo wambwa Abdallah Agwa, ikao, nyontsi pia ngamdjuwa ukaya, weye nde mtsovu adabu wahe ntsi inu, yadjatsukana, ye mtsovu adabu, yo hamba izo yandzao, hafedhehi wandru, ba bwe se pvala ye ngufikiri ukana, pvale wanadamu ngwamndrao, hadiwaza ukaya pvala sisi, karitsumndra, mana kana ushinda arifanye mba mrongozi tsoka yontsi. Uwo rimndrao bo Wakomori, nde yadja nasi duniani, wo Mnyezi Mungu. Uwo nde udjo suka djuka ripvure riziki, basi no suka djuka rinika. Sha tsi Abdallah Agwa, mwisha bo Wakomori. Hari pvala ngundjiyo namna za ufanya uhadazo Wakomori, yandze ke nguramene, owana wa Ndzuwani, no wa Mwali, no wa Ngazidja, yawatriye harumwa namna ya stratégie ya upvewu, Wakomori, mi ukala uzamba, pvanu bo Abdallah Agwa, wewe, kutsina hata ulonisho, yadjoka lelo, nguhezo dji, wambe nguhezo dji, ike mwana mkomori, yahadalihe, yadjihundra mbe ukana ngamdungu Abdallah, ba wandru tunda. Enda pvwalo na ilimu hindri. Leo adjuka uzibeli Wakomori. Enda pvo yasoma dini ya kizungu. Enda pvo yasoma dini ya kiarabu. Enda pvo yasoma hindri. Halafu haina wakati Abdallah haelewa ukana ngudjo djuwa ufedhehi yentsi, he namna ikao ndo yandzao, mwishiya. Hazamba ukaya ho morongowa, mwishe namna ikao hafedhehi ye daula, madhwamana wahe ntsi yahatru, mwishiya ze twabiya ikao hawadundza nizo. Ba pvala yeye Abdallah Agwa, hafikiriya ukana, pvala wandru ngwamndrao, mi kala wa uzamba bo Wakomori. Na pvanu Wakomori namke makini, tsizamba ya uka Abdallah, we tsi nde mndru wa utsonga mwanantsi yahadalihe nawe, yesa mndru djuwa uhadaliha na mndru, ba raamini ya uka ye mndru woyi ngena ilimu, ye mndru ye ba eka handjiya, harongowa, ngebidi rimdunge, be eka hawaswili, ngudjo shinda yavukishe Komori, sha tsi ndawe warudiya, inni. Hata ntsiswiri ukaya ikurasa, uitimizi bo Abdallah. Halafu ike udje udjentsi lelo, ya ukana, ngorundru mmo Wakomori. Na itsife bo Wakomori, no ndapvo enda fanya ze ndrabo mbili, yadjihada ukaya hari pvala, hasa nge mndru wa mila na ntsi, bo Abda, tsidharau, tsena tsiboneya. Na mi ngamhambe ukaya ila tsi mila. Uka urema ngoma. Wadjuha wandru woko wahandza ngoma, wadja wazini. Yoyo ukiri, pvanu ngapvo wandru woko, eka washa ngapvo shuhuli. Hata kwatsudjuwa bwana harusi. Wo udjuwa hendo ngomani, wende wazini ye ngoma, na pvala kwatsudjuwa bwana harusi. She tafsiri ya ukaya, mndru yakubali ukana hafanya mila, bo Abdallah, pvanu ngapvo ze kanuni za mila. Sha tsi ni ze ndrabo mbili. wazifanya, zila nde ze nyangu. Eka ntsodjuwa tsamba mndru modja Djaliko leo, ngapvo wandru wadjodja wazine. Lo kalidja hana harama, Djaliko. Lo hata udjuwa hundra wandzani waho, wadja walireme, wandru wa mdji, wa midji mbali na mbali, wadja wazini. Twarabu, iyo, pvo udjuwa udja wandru wendji, pvoko handza madjimbo, watre mapesa yala yontsi piya, yala kayadja ndjiya, he bwana harusi waeshe. Wala ndo wandru waro harimwa emidji, wadjuwa ne madjimbo, wadja pvala wazini. She tafsiri ya mila, ngamhambiyo bo Abdallah, utsidje udjono kana hari pvanu leo ngawe mndru mdzima. Tsi udharau, tsi uboneya, wo udzima waho. Bo Abdallah Agwa. Tsena tsi udharau. Yesa ngamhambiyo tafsiri ya mila. Ho midjini hatru mwa Komori mwandunga, ngamdjo ntrinya ukaya izo ndrabo izo kweli. Eka mndru hadja ngula hoka yangondo dahoni, wandru wafanya le bundjilio la ndani, yapvo zo roho pvondze, ya ukaya suku kadha, mndru ngufanyo djeleyo. Bahi djeleyo, lole hana sharuti mwa Komori. Tsi ndo kana mndru yalalike, emafani na mndru, mndru yadje yadjaze le banda, tsi djau. Lole hana namna ya halo djeleyo. Banda loka pvo la aswiri, ho midjini hatru. Yapvo ye mdjomba mo dahoni, hwanduza bwana harusi. Yo udja himi pvala zingara ze enveloppe, hatekeleza ze enveloppe izo, he mabeya ya kimila ya hula mdjini. Ye tafsiri ya pvala hindri, ndo ukana ngaridjuziwa ukaya, ye mndru woyi, hahisa, ngondo yake mndru mbaba. Mndru hadja hatowa ze enveloppe, izo hambwa nde mahoho, mndru hanika wandzani wahe. Sha tsi nde kana mndru hapara wandru, woko mndru ngudjo welewana namna luha nde nao. Mndru hadja hadjaza ye salle. Mndru hahimi waka mndru mfani na mndru. Harongowa. Habari pvala hafanya djeleyo. Lo tsi nde namna djeleyo likofanyishiha bo Abdallah montsi ya mhambiyo. Yapvo eke mdjomba mo dahoni. Hadja hare salamu, yo uzingara ze enveloppe. Handisa, wana zikofia, wafadhwahaya, madaruweshi, wafumana mdji. Hatekeleza ze plasi zo mdjini. Watolwa mahoho yaho wandzani wa mndru. Wakati wo, owana mdji waho dahoni no wandzani. Waurenge zindru zafanyiwa, wazitekeleza pvala. Sha tsi ndo kana mndru hadja ndjo midjini, halaha, hababuha, hamba mndru dahoni, usiku kadha le djeleyo lahangu, namsane mdjini so nyontsi piya. Halafu emafani na mndru, waelewanao na mndru, wapviri wadja, waka mndru harongowa, mndru hamba hafanya djeleyo, la tsi nde namna djeleyo la kimila likofanyishiha. Halafu pvahe yaye mbaba mdzadze tsena. Pvale tafsiri yahe madjilisi, embaba mo dahoni handuze mndru mshe, wo ndo wakati ikao nguoniso ukana, emwana hawo, ahundru mndru mme, ngu valide harimwa emila, ngundake mndru mdzima. Hatowa ze enveloppe zila, hazilisize Ngazidja. Yapvo Ngazidja, yo ukatsi hana mnadje. Mndru djo urenga midji 10 Mbadjini. Urenga midji mitsanu, harimwa le bavu la Mitsamihuli, ye ha Mamvu, ye ha Mbu. Hudja huwatekeleza ze enveloppe zila. Uwe nde mbaba mdzadze. Sha eka udja wandzo wambe kana, pvala ndjafanya madjilisi, kudjakana hata laho, kudjakana madzi. Huyelewa uka mapesa yahadja harimwa madjilisi, yakao hamlwa wadzadze hatru, wababa hatru, no mabwana hatru walio Farantsa. Wamba hari pvala wandru wa daula uhaki. Watsonga wandru wao wontsi pia, wahadalihaniha, wahoreya, ridjuwa he namna ze swarafa zahenda, ndawe na mwanamshe tsuwo. Mwaka uziswarifu. Halafu wele ukaya, eka udjwandza urenge ze mali zahe madjilisi, pvwandzo wambe wandru ndrabo, we izini kwa wandru ze mndru mshe haho. Mfano mahadisi, wadje walise Ngazidja, yapvo kuna unda na ralshiwi za uzina, uhadao wa Komori. Halafu ure matwarabu, yo nyangu, yo sawa na konseri, wandru zina, watruza, wasakariha. Ye mfumbili, mndru djuwa, hata mndru djuwa udungwa ni wandru, wandzani wa mndru. Wapvaya wadja watriya mndru dahoni. Hau nde shama sha Mngu. Hata utsona, Fayedi, ho Vuvuni, wakati ula ho juzi, watolwa mitao mili ya dhahabu. Watolwa mdzima wa dhahabu, samahani, na mdzima wa fedha, haka uonesa utamaduni wahe le djimbo lahatru, ne mila yahatru. Halafu bo mna Abdala ngamhambiyo ukana huzamba ari ho morongowa, halafu ngorongowo, na udo tsimbuliza ndrosha, bo Abdala kartsuhura, mengoni mwa mi bo Abdala ngamhambiyo, ya uka mi ntsuhura hata pva athari. Bo Abdala agwa. Wala ngamhambiyo uka tsi dharau, ze ndrabo mbili wazifanya. Wandzo ike yapvo ngo hade wa Komori, wambe ari ngo mndru mbaba. Tsi boneya o mndru mbaba waho bo Abdala. Tsi uboneya. Eke nshudi sha tsonga wandzo ike, hari pvala ho morongowa, udja uhime. Ufedhehi yentsi, ufedhehi madhwamana daula. Bo Abdala, baru pva nkandu. Zila ngizo mo ndziani. Hata ngazi harimwa ze nyipvandre za Moroni ho, ngazi uziwao. Ohadazo nu wadjuwao, ye mapesa ye madjilisi, yakao hamla ze harami zahatru, wadja fanya mpango, wadjitria harimwa piège, yasababisha warenga wafungwa. Ile wandru watsudjuwa amba ze hadisi ya ze mali izo, udje uzirumie amba ngondo dahoni, wandru wadjuwa uka bo Abdala, kudjakana hindru. Ukautsaha namna upvire djambe, pvasa mi mndru mdzima, bo Abdala, wao hadaomba. Owatsofanya ohazi, walona makadara ya mali na mali. Waelewa ukaya, mila, unu tsi mtezo. Mila, inu hana ze sharti zahazo wakati. Sha ngapvo wandru walona mali zindji. Sha waelewa, sha tsi nda ukaya undjo midjini, salamu alaikum wa Komori. Pvanu ngamdjuka fanya shughuli yahangu, ledjolo langu siku kadha, ulalike, owandru ikao, owindji wahao, nyi uelewana harimwa namna ya luha, mparane mdje mdjaze salle, mfanye mafitsi, harimwa mfanya djeleo. Latsi nde namna djeleo la mila, likufanyishiha. Bo Abdala. Halafu se yapvo, udofa ngutsimbulizwa wandru sha, bo Abdala, si wandru ikao ngarahwambiyao. Tsena muhambiyo mimi. Si wandru ikao riamini. Ye mhuu wahe daula, mbaba wahe bara, mbaba wahe suluhu ya twaifa. Harumwa namna riamini haizo rionao, juzi, jana, lelo, ridjitsanganya naye, nasi ngaraamini ukana, eka Mnyezi Mngu apvendze Komori, ngedjoka mwenje, iwaliye, isange pepe harumwa ulemengu, yo montsi, ngedjoka mwenje hondani, iwaliye, yapvo karina uregretter, yeka zinu zasaya zandja ndziani, izo nde ze faida. E mwanantsi utsaho lelo, hata walio manga. Ngwatsaho zinu zifanyishihao lelo, zifanyishihe, zitimu ziwaswili. Nyinyi mwamba daula mapvadjani, kamtsina hata namna mpoze ukibinadamu randzi. Sha upvatsi, na ujaloux, na unafiki, ngamshangazao mba. Bo Abdala, ngamshangazao mba, bo Abdala. Etsika udjeni wambe ukaya, ze ndrabo mbili za ada, wamba ada, ila tsi ada. Tsaha mndru djuwa ada ngodjo hambia. Ngamwamini ukaya, Ntsudjini, wo mdji mtukufu, ngapvo wandru, wadjuwao mila. Wadjuwao sharti za mila, kwadjadjo subuti, wafanye mzaha harumwa mila, wafanye hama ndawe. Zila mbwa nguma za madjini wakaurema. Yapvo haina mndru mfano nawe, mwendza djini hama ndawe, yo udjongomani. Yapvo katsi zonesa pvanu, pvo wakati wa rabo midjini, ngapvo wandru wakwenda, watsodjuwa bwana harusi uondo. Sha wakwenda nde wazini bahi, watruza mapesa, twarabu yo nyangu, djaliko lo djangu. Halafu tsika udje djeni hambe bo Abdala. Ya uka udja tsika na ruho morongowa. Halafu ka urongowa juzi. Hudharau le jeshi, hudharau sirikali. Sha ngamwamini ukana le jeshi, wao, ungwaone zinamna zahao, baina hao, ze zahao, ze article zahao ngizo yapvo, za ushiliya mndru, he namna ikao, mndru harongowa, washiliye mndru. E daula, wao ndo walo ne fursa, ha namna ya usisindria amani, yambe mndru harongowa namna kadha. Ba hata usubutu wambe ukaya, e mawaziri, madéputé, watukufu wa ntsi, wafishe na upewa harumwa ze biro zahao bo Abdala. Bahari leo nde uhulu nkandu ya 500 mwa upando. Udja hupvaya, hwamba pvo ngawe mndru mdzima. Baba, tsi nyi, tsi dharau, Tsibonea. Ze ngoma za madjini wafanya, mana ila kambo mila. Sha wadjuwa mila, kwadjadjo subutu wafanye namna ila. Yesa mila, uwo tsi mtezo. Ngamina nuhambiyao. Halafu muhambiyo, bo kula amba ka, zinu ngazidjo laliya wandru maudu, tsidjendi, kwishiya, ngamuhambiyo ukaya, ngasi madhwamana. Nizo rambao. Hau sisi ndri amani, rizamba pvanu. Edjo rongowa harumwa hawa ya amani, ngasi ndasi naye. Edjo rongowa harumwa utsovu adabu hama mna Abdallah woyi, ngaridjo mdjibu hama ndaye. Kasha ngazamba. Hawa ya dudu mwemba. Dahu. Yentsi yahatru, ne ntsi yahatru. Kamnu wandzo yentsi, rwambe zikiriwo hama stehi, yesokiri wamba hama stehi, walo madhwamana wa yentsi, waelewa ke namna wahamba, ngeisababisha warenge noti, haizo wahamba, walekeze. Sha Abdallah udja tsi ka mtsovu adabu, hata udja tsi galo, halafu juzi ndo areme ngoma za madjini. Ha? Wamba ripvala hurenge wakati. Ngudjo ngoze wandru, ufedhehi yentsi, ufedhehi ye daula. Ngaruhambiyao bo Abdallah. Watukufu watsi, wahe ntsi inu, huwadharau wontsi piya. Huwabonea wontsi piya. Hudja ufanya ngoma za madjini. Huzini. Wadjukara pvo ngawe mndru. Ngaruhambiyao ukaya, tsi tasi, tsi mtsana, tsi masihu, tsi bonea, tsi dharau, ze ngoma za madjini warema. Zilambwa ngoma za madjini. Sha wenyi udjuwa mila, he namna ze kanuni za mila, ngarudjuwao ye mastehi ya mila. Eka mndru hawaswili mwe daraja ya mila ila, uwo hambwa dhwamana. Uwo yo kantsi, halindi, eka wadjirumani harumwa ntsi, hau mdji na mdji, wadjuha, Abdallah kuyadjo subuti, wende harumwa mdji, wambe ngodo tsaha amani, yesa wo mndru mtsovu adabu. We mndru mtsovu adabu. We mndru adja tsi ka udharau yentsi, ne madhwamana wa yentsi. Iyo nde maana watsusubuti. Wamba ngufanya madjilisi, yesa midji. Wakabili ke mwa Mungu walaiko, watukufu wa midji iyo, huwanyese, bo Abdallah Agwa. Halafu kapvira yapvo kudja subuti, wafanya madjilisi, yesa madjilisi, mndru para midji. Ya mabavu, hupviri yapvo djambo, pvala madjilisi, kudjadjo subuti. Yesa midji yahatru ikantsi, ha namna ya amani, na sisi ndri ya amani, na mdungano wa sabuzi. Iyo nde maana, watsusubuti wafanya madjilisi, djau djeleza hindri, wakuka watsi mdji, wadjo hudja, eka wende hata udjitrompe, waudu wandzani waho, mwelewanao luha, mlo na mwendo mdzima. Mwandzo mtekodo harumwa entsi, bwese mkini ngwa 10 au 20, wadjo djaza magari, hama nde namna djamba ripvala ufanya mdomba hindri. Ono, ufanya djeleyo, uparo wandzani waho. Sha la tsi djeleyo la mila. Ye mila, iyo ngiyo na mipaka, ngiyo na tartibu, ngiyo na wandru ko irongoleya ho mdjini, pvo la swiri ka ngufanya djeleyo. Sha tsi ndo kana leo nipare, wandru mabani hangu, wandzani wangu, relewanao luha, idja nihime. Wambe djau haripvala tsi djeleyo, tsamba tsi dharau bo mna Abdallah. Ze ngoma za madjini warema. Kudjadjo subutu ufanya madjilisi, yesa tsuambia, ye midji yahe Ngazidja. Iyo ihana wandru watukufu. Bo wandru wawo, huwadeya, huwatswaze nguo, huwarenda rusindru, hudharau midji yahatru, hudharau mabavu yahatru. Halafu kautawa, harumwa ye madjilisi, djo ndo amba ngundru harumwa ye midji yahatru, yo midji yakantsi mwa namna ya mila, ya ufahari ya mila, yapvo midji kedjadjo hudja. Iyo nde maana watsusubuti, sha tarabu, ze konseri zo ngaziremwao, wandru wenda wendji, hasibabu nde mazatweri. Wono, djaliko, lolo djo uremwa, hata wandru mazade udjo urema madjaliko, pvoka wandru wendji, wendo wadungule djaliko, wa wandru mazade randzi, fadhali ka wandru waume. Halafu tsika djandje nuhambe bo mna Abdallah. Bamba hari wa morongowa, hurongowa. Amdje nuhambe ukaya, mimi, nde bani haho, tsina upvaha hata sibiri. Leo ndo udjuka uyelewa ukaya, pvalo wababa, no wadjomba hatru, watukufu, wahe midji yahatru, ne ntsi yahatru, wakawadharau na uwaboneya, wakaupusa rwafasha hawo, hauwarenda rutsindru, pvala wala wazaya, walele, wasomesa. Tsasi lelo rihuwa bo Abdallah muhambiyo. Yesa mndru wa mila, uwo ya utukuziwa. Yo ni kwa fahari. Pvanu ya ukiri bwana tsi, mndru djuwa ura mndru woko, mndru ngudjo shinda ya mwe. Yezila zabari. Nde mastehi ya mndru, ne mndru, ne sheo, Mnyezi Mungu yanike mndru, ndo pvi ula harumwa entsi Abdallah watsu msafihi. Ndo pvi notable ula harumwa entsi watsu mdharau. Ndo pvi wala harumwa mabavu watsu bo Abdallah watsu wanyesa. Iyo nde yatsonga bo Abdallah watsu fanya madjilisi. Emidji yahatru, iyo inyongo harumwa namna za mila. Halafu tsika udja ndje nwambiye bo Abdallah. Leo ndo djuka uelewa swafi. Hemba ngoma ya madjini wairema. Wandzo djivalide ukaya ngo mndru mdzima. Ila hamba ngoma ya madjini. Tsimwambiya ukaya ntsu dji ngome. Ngapvo wandru watukufu, wafanya mila, wadjuwa zikanuni za mila. Wao haina mahala wadjo kaya, ngwadjo hundra mabani hao, harumwa mila, warengwa harumwa sheo sha kimila, wahishimlwa, warengwa mastehi. Wewe, ngodjo elewa, hemba ngoma ya madjini, mana ila tsi mila, hemba ngoma ya madjini wairema, wandzo kara pvole ulo kentsi harumwa kuse, ukonzo herewa, ha? Ngono, ne mafani nawe, wakauzina ze ngoma za madjini, ike yapvo, wambe djao, pvanu hata harumwa konseri, amwambia harumwa twarabu. Mndru djuwa urema twarabu, mndru enda mndru mwandzani wahe, hau mwananya, hasaidiya mndru. Haelewa kana mndru enda asaidiye mndru woyi. Tsikana pvala mndru djau, ha. Mndru enda amweleza. Halafu bo Abdallah ngamhambiyo. Tsena leo ngamhambiyo bo Abdallah. Ngodjo heleleya. Swafi. Yesa, ngamko représentant wahe ntsi yahangu, wahe manotable wahe ntsi yahangu, waho watukufu wahe ntsi yahangu, he mabavu ye ntsi piya, wakauwanyesa na uwaboneya. Kudjafanya mila, ufanya ngoma madjini, bahi ngamdjo hanesa harumwa ngoma madjini yo, ngodjo elewa bo Abdallah, ngami fier, tsena ngami capable, ngami dhwamana roho hangu, tsizamba. Edjo rongowa harumwa ye amani, ngasi ndasi naye. Edjo rongowa namna kitsovu adabu, ngadjo mwanesa ukaya, uwo kadjahula utsovu adabu. Baba, leo, leo, bo Abdallah, leo, ngodjo elewa. Iyo hemba ngoma madjini warema, ngodjo elewa. Ngamhambiyo. Tsena ngamhambiyo. Yapvo watukufu wa Komori.